birthday, Tito Kel! We wish you the best for your entire life. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tito Kel. Wishing you a day filled with happiness and filled with joy. And may the Lord guide you and protect you. I hope you enjoy your birthday cake as much we enjoy making happy memories with you. And again, happy birthday, Tito Kel. We love you so much. Happy birthday, Tito Kel. Wishing you a wonderful day despite being far from home. Your hard work and sacrifices for our family don't go unnoticed. We appreciate everything you do. Sending love, hugs, and birthday wishes from home. Cheers to another day of success and happiness. Happy birthday, Tito Kel. We love you so much. Bye! Happy birthday to our supportive Tito. Thousands of miles away but always close to our hearts. May your special day be filled with joy, laughter, and sweet memories. We miss you but we're proud of the things you do for us. Sending love and birthday wishes from home. Love you, Tito. Mwah. Happy birthday, Tito Kel, from your three loving chickitings. We love you. Mwah. Bye-bye. Sorry. Happy birthday to you. Happy birthday, Tito Kel. I hope you have a great birthday. I miss you and also I love you. Goodbye. Happy birthday, Tito Kel. We all love you. Have a great birthday. Bye. We love you. Go. Happy birthday, Tito Kel. I love you. I miss you. Bye. Happy birthday, Pre Kelly. Pre, amping dia kanunay, pre. Umi isang. Ingat mo always. Pre, ang pingi mong bungot, kinaghanap yan nagbalik. Happy birthday to you, my pare, kumpare Kili Dilo Manlangit, pare. Kining adlaw, pre, murag palipayon kay ko, pre, kay nagsaulog ka sa imuhang adlaw nga natauhan, no? May 30. Kita sayod ko, pre, nga kitang mga Gemini, pre, mga buutan gina, pre, no? Mga bulan sa Mayo, mga Gemini. So, balo magkaunsa ng Gemini, pre? Sa meaning ka ng Gemini, generous ming nilalang. Wala sa meaning sa Gemini, pre. Sabi ta, pre, nag-vlog ko ron, pre, you know, dala birthday na lang po di mo, pre, greetings. Ako, Tristan Salabinyo, nagpayonik ko, pre, o nanawa, pre, o. O, na-miss na rin Digos, pre, no? O, na Iloy R niya, pre, o. O, kana mo na Iloy R building. O, Salabinyo niya akong giyagian, pre. O, niya. Alipay ko, pre, nga, ikaw, pre, tigulang naman ka, pre. 50 naman siya mo edad, pre, no? Mano ko, pre, nga palangga ka sa Ginoo, pre, no? Di bang ka 50 anyos na baka, pre? Golden ni mo ron, pre, no? So, rin naman kagipangga ka sa Ginoo, pre. Eh, sa daghan kayong mga kasinatian, nga nagyan sa kinabuhi, still nagpabilin niya, punta, pre, nagbalikon. Nga kabalo ko nga sa imuhang kinabuhi karon na naman ka ni na naman ka sa imuhang kauban sa imong kinabuhi, sa imuhang pinalagang asawa na anis nagkuyog mo karon ni isa, no, sa laing nga country. So hopefully, pre, nga magkauli ka diri sa Pilipinas, pre, kay dili mi kakaya, pre, ba nga magtapok-tapok ni pare Arvin, pare Jimar, sa pilain si pare Bran, si Rujard, si Bro Nero, Dalmasio, si Baki. Ma-mention ka na, malibak ka na mo perminti diri, pre. Kaya, ayop gawa na napaakan ni mong dila perminti na, pre, kay libakon juga na mo, pre, kay higugma man ka na mo, pre. So, nga dali na po na sa obserbahan ako, pre, nga pagtapok nila pa rin Jimar, pre, mahupog sa dayo pag sayo, kay wala may mag-angkon sa tagay, pre, kasi una mag-laog-laog biya ka og shot, pero kasi dili mo ang shoton man mo. So, pan ba ka nang dali na sila mga hubog ron. Wala man ka, tanggiro man ka na mo. Nabot ako sa National High School, pre. So, muna akong nagsibaran, pre, nga
na-miss nyo ka mo, pre, o pag-ayo, pre. No, kung sa'yo di may katulon sa mga ikaon ba kay wala mo ni Mariisang. Bitaw, pre, serious, pre ba? Salamat mi sa Ginoo, pre, nga happy ka karon, no? Lipayon ka, pre, niya among gipanalangin sa Ginoo nga unta ang mga blessing nga imong nadawat karon tuiga, no? 100 volts pa na sa pre sa Ginoo, pre, no? Ang mga overflowing blessing sa Ginoo, tanan-tanan, pre, madubli pa na sa pre, no? Sa imong pagpaningkamot o tinguha ka-establish ka o maayo nga kinabuhi o kabalo ko, pre, nga manggihatagon kita, pre, labi na mga Gemini. So ay kalimot, pre, sa ako ang gihangyo nimo nga request pasalubong, ayaw kakalimti, pre, ha? Kita na may nasayod, anak, pre. Nya, basta, pre, happy 47th birthday di ay. 48 na ba, pre? Ikaw naman gulang-gulang sa muang batch ba kay 40s pa man good migod. Ikaw naman giguang-guang sa mong classmate, pre. Bita, pre, anyways, pre, happy birthday, pre. Manginaot ko nga ikaw magbalipayon. Kabalo ko nga malipayon po imuhang pamilya, immediate family, sa imuhang extended family with Isang. O kabalo po ko, pre, nga pag-ulang nahitabo ang imuhang amahan. Ako ang igsuon po sa organization sa Guardians. So naapotem na pagsulay sa kinabuhi o ni taliwan sa kinabuhi imong amahan. So sige lang, pre, padayon lang ta sa tuang kinabuhi, pre. Magbaligkon pa ta diya, pre. Dili po dalim ang imuhang kuan nga wala ka nakauli ba. Wala ni nakita ang imuhang amahan, pero naama mi dito, pre. Naama imong pamilya. So pre, basta kay tropa atong team song. Dapat kayo sa ka-team song, pe. Katong Forever Young. Di ba? Atong kanta ni mga Forever Young. Pahala o ka ng no matter what atong age, pre. Basta kay Forever Young kita, pre. So, pre, basta kay happy birthday to you, pre. I love you, pre. I love you, pre. I love you. Salamat o God bless you diya ni Isang, pre. Take care mo kanunay, pre. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday, Inaot pa tagaan kag daghang birthday pa nga mga kasino kinako. So tanan as a kuya, very supportive kaayo. God bless you and happy birthday. Enjoy your Malipayong pagtibaya sa imong adlaw nga natawhan, Kuya Kelly. So hinaot ta nga ikaw tagaan pa og maayong panglawas ug taas sa kinabuhi sa labaw nga makagahom. Ayaw kalimot, pero pagampo ug maayo sa iyang guidance ug blessings. And more birthdays to come. Again, happy birthday. Thank you. Birthday, Ninong Kelly! Happy birthday, Ninong Kelly! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ninong Kelly! Happy birthday, Ninong Kelly! Happy birthday, pre. God bless at pingat permanente. Bye. Yeah, happy birthday. Wish ako more blessings to come, good health. God bless you always. Yeah, salamat kayo sa mga suporta financially, spiritually, morally. Thank you kayo sa mga suporta nga imong gihatag sa mua, labi na sa mga bata, sa mga anak. Salamat kayo. Happy birthday. God bless you always. Amping mo dihan ni Isang permanente. Hello, Kelly Boy. Pinaka-usgan akong amigo na vlogger dari sa New Zealand. Happy 47th birthday. And wishing you all the best. May you have many more birthdays to come. See you soon.
Happy birthday, Tito Cali. Thank you for being the most incredible Tito anyone could ever ask for. From the very beginning, you've stood by our family and never asked for anything in return. Thank you for all the love, support, and strength that you've always given to us, even though you are afar and it means more than just our words could ever say. Thank you for being our constant source of inspiration. May your days be filled with joy, your heart with peace, and your love with the same unconditional love you've always given to us. Once again, happy birthday to Kelly. I love you. Go. Happy birthday, Tito Kelly. Wishing you a fantastic day filled with love, laughter, and all the things that make you smile. Your kindness, wisdom, and sense of humor makes every family gathering brighter. May this year bring you good health, new adventures, and countless blessings. Happy birthday, Tito Cal. Happy birthday, magkudigo lang ko. Wishing you a good health always. More celebrate to come in your life together with your loved one, Isang. Amping mo diha permiya. Salamat sa pagtabang namo sa amoa, especially sa financial problem namo. Always jud ka nagasuporta namo iya, even if naglisod pug ka sa imuhang life di mo, wala jud mi mo gipasagdan. Thank you kaayo ya sa tanan, kana lang kung unsa man ang imuhang wish nimo, unta i-grant na ni Lord in God's will and in God's time. Happy birthday ya. Enjoy your special day together with Isang. Kana lang. Love you always. Happy birthday. Wish you all the best. Wish you all the blessings. Wish you, love you. Happy birthday, Tito Kelly. I wish you the best, Tito. More birthday to come. Ingat niya permanente sa New Zealand. Love you, Tito. Hi, Kelly. Happy birthday. Happy birthday, mate. It's your birthday again. Wishing you the best. More years to celebrate on your new journey with Isang. We pray you're always in good health and more blessings to come. Happy birthday, Kelly. We love you both. From Mama Juliet and Tatay Loloy. Bye. Kelly, have a nice wishing you birthday. And more birthday more to come. Kelly, happy birthday. Hel, happy birthday, Kelly boy. Bye. Happy birthday, Kelly boy. Go. Ito. Birthday. More birthday to come. Enjoy your day. Yeah, happy birthday. Daghang pangabot na birthday sa mga kinabuhi, diba, sa mga kapikas na si Isang. Magmalipayon mo dira, magkabot niyo ang mga pangandoy sa inyong matag-usa. Okay rin diri ya, parang mo diri, okay na kayo. Happy birthday ya. God bless. Happy birthday, Pussy! Makasurong na video po! Happy birthday! Hello? Busing, happy birthday! Hi. Patalang lechon dia. Birthday Kel, ayo-ayo dia. Yayo mo, bye-bye! Happy birthday, Kelly boy. Birthday. Mobilociraptors ka po. And more amlodipine. And more amlodipine to come and lozartan. Enjoy.
Happy birthday, Kelly. Happy birthday, Kelly. Happy birthday, Lila Kelly. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday, parang Kelly. Kelly, Dili Malangit, happy birthday. God bless and good health. Kelly boy, happy birthday. Wish you all the happiness and success in life and good luck sa imong bagong adventure diha sa laing lugar. Happy birthday. Hello, may buntag Kel, may gabi o may hapon. Namo ko dito sa Pikas Bahay sa kalimutan, so may gabi. Mugreet lang ko, happy birthday sa imo ha. Wishing you happy birthday o wish ko nga maayo mong lawas perminti kahit isampot and unta makabiyahe mi diha sa New Zealand man magkita-kita ta ninyo chat tagaway dito nakagamay nga paborito na to nga island nun pag naata dito sa Aurora gamay na lang ni siya gisave na ako para sa imong birthday yun niya chat na ako gamay og na po ko'y pulutan gamay ko dito Pringles kita-kita lang daw po sunod may lawas niya mulagi may tagmakabiyahe ko dyan sa New Zealand niya man malipayon ko nga nag-celebrate kasi yung birthday nga together na tisang may yung kahintang happy po ko sa inyo duha again happy birthday enjoy the day kita kids ingat